ໂອເຄ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຄືນພ້ອມພຽງກັນມາ ເຂົ້າມານັ່ງເດີ ປະຈຳ ພະຊິໄດ້ເລີ່ມພິທີໄຫວ້ສາ ເດີນໄປ ກາບນະມັດສະການ ຫຼວງພໍ່ສົມເດັດພະອຸປາລີເມທີຈານ ຂໍກາບນະມັດສະການພະເຖລະ ທຸກເຖລະທຸກຮູບ ມື້ນີ້ມີຄອບຄົວເຕໂຊ ພ້ອມດ້ວຍຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາເຕົ້າໂຮມກັນຢູ່ສາລາຫ້ອງທຳທີ່ວັດເວລຸຣາມທີ່ນີ້ ເພື່ອຈະໄດ້ທຳບຸນອຸທິດໄປໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ ອິວ ກົວຫຼຽງ ຜູ້ເປັນພໍ່ ຜູ້ເປັນພໍ່ເຖົ້າ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປໄດ້ 2 ປີແລ້ວ. ສະນັ້ນກໍລູກຫຼານກໍໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈມາທຳບຸນອຸທິດໄປໃຫ້ເພິ່ນ ການຕັກບາດ ແລະ ບັງສຸກຸນ ຖວາຍພະເຂົ້າທິບ ພະເຂົ້າສັງຄະທານ. ສະນັ້ນຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນຈະໄດ້ເລີ່ມພິທີທາງສາສະໜາ. Pendant ce, bonjour à tous, pour les enfants, les petits-enfants qui n'ont pas compris, qui m'ont demandé de parler un petit peu en français, de telle manière que vous puissiez comprendre. Ainsi, nous sommes tous réunis ici présents pour célébrer en mémoire de Papi de Liu Guoliang, qui nous ont quittés il y a 2 ans. Donc, unissons-nous, on va commencer par la prière et puis l'acceptation des 100 préceptes. Il y aura des tapas par la suite et le bangsakun, c'est-à-dire que les offrandes, les transferts qu'on va transmettre pour Papi Liu Guoliang. Et par la suite, ça sera les commandes des offrandes des repas et la cérémonie des lots. Voilà. Donc, à présent que nous sommes tous réunis ici, donc, concentrons-nous de telle manière que nous puissions tous faire la prière ensemble pour pouvoir atteindre et que l'âme de mon papi Liu Guoliang puisse entendre et puis venir recevoir les mérites que nous allons transmettre pour lui à présent. Ainsi, je me permets de commencer la cérémonie. Je vous invite tous à prosterner en même temps trois fois envers le Bouddha. ຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນ ກາບ ກາບ ກາບ. Prions ensemble pour ensemble. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vi Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ saddhā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Suṇantu. ຍັກຍ້າຍຢູ່ໃນໝູ່ໄມ້ໄຜ່ພະນອມ ທີ່ຂອບເຂດປະເທດຝຣັ່ງເສດ ມີນະຄອນປາຣີເປັນເຄົ້າ ພ້ອມທັງເຈົ້າມະຫາສັກຫຼັກເມືອງ ຜີສີສັງສໍ ອິນພົມຍົມມະລາດ ເທວະບຸດເທວະດາ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ທີ່ປົກປັກຮັກສາວັດເວລຸວະນາຣາມທີ່ນີ້ ຝູງຂ້າເຈົ້າສັດທາ ມີຄອບຄົວເຕໂຊ ພ້ອມດ້ວຍຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຂໍອາລາທະນາໄວ້ເປັນສັກຂີເປັນພະຍານ ມາຮັກສາສິນຟັງທຳ ໃນການທຳບຸນ ເພື່ອຈະໄດ້ອຸທິດໄປໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ ຫຼິວ ກົວຫຼຽງ ເຕໂຊ ເປັນງານຄົບຮອບ 2 ປີ ສະນັ້ນ ຂໍອາລາທະນາມາເປັນສັກຂີເປັນພະຍານ ຮັກສາສິນຟັງທຳນຳລູກນຳຫຼານໃນນີ້ ພ້ອມນີ້ກໍຂໍອາລາທະນາອັນເຊີນເທບພະເຈົ້າເຫຼົ່າເທວາ ຜູ້ມີຫູທິບຕາທິບ ຈົ່ງຊ່ອຍສົ່ງຂ່າວເປົ່າເຕືອນໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ ຫຼິວ ກົວຫຼຽງ ຈົ່ງໄດ້ຮັບຮູ້ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາຕ້ອນຮັບຈັບໂຈມເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນ ທີ່ອະດີດຄອບຄົວລູກຫຼານຍາດຕິພີ່ນ້ອງພ້ອມພຽງກັນທຳບຸນໄປໃຫ້ໃນວັນນີ້ໄດ້ກໍໂອກາດເທີ້ນ. ຂໍບຸນຂໍໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ສາມເທື່ອຕົງໆ. Par la suite, ce sera l'acceptation des cent préceptes. On va tous se concentrer en même temps de répéter après les vénérables, de telle manière qu'en pensant très fort, de telle manière que de transmettre le mérite pour Papi Liu Kua Liang. ຊິຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນສະມາທານສິນຫ້ານຳກັນ ຂໍເຊີນ. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ຕໍ່ໄປເປັນການຮັບສິນຫ້າ ຂໍເຊີນທຸກທ່ານຕັ້ງໃຈເປົ່າຕາມເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante. ຊຶ່ງຍົກເຄື່ອງຕັກບາດ ຈະໄດ້ທຸກໆ ເອົາຂັນໄປວາງໄວ້ຜ້າຂາວ ເປັນຜ້າຂາວ ສົມເດັດຕະປີບເຮົາຊິໄວ້ ເອົາ ຂໍເຊີນເຄື່ອງຕັກບາດຂຶ້ນເດີ. So we go, so far, so far, you get there, right? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Ukāsa mayaṃ bhante bhojanānaṃ sāyīnaṃ sabbhuvaṃ sabbalaṃ paccayaṃ parisuddhaṃ buddhakasaṅghaṃ piṇḍapātaṃ karotu. ວັດຖຸທານ ມີເຂົ້າຂາວ ເຂົ້າຕົ້ມ ເຂົ້າໜົມ ຜົນລະໄມ້ ປັດໄຈໄສຍະທານ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ມີຫຼາຍບໍ່ນ້ອຍ ບໍ່ຂາດຂ້ອຍເມົາມົວ ຂໍຍົກໃສ່ເກົ້າ ເພື່ອຕັກບາດແດ່ພະສົງເຈົ້າ. ຂໍບິນທະບາດທານນີ້ ຈົ່ງເປັນເຄື່ອງບູຊາແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ ນ້ອມນຳບຸນກຸສົນ ອຸທິດໄປໃຫ້ຜູ້ມີພະຄຸນທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ເປັນຕົ້ນວ່າ ແມ່ພໍ່ຫຼຽງ ກົວຫຼຽງ ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ແມ່ ເຖົ້າແກ່ລຸງຕາ ປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ເຈົ້າບຸນນາຍຄຸນ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ແລະ ສັບພະສັດນ້ອຍໃຫຍ່ ຂໍໃຫ້ມາໂມທະນາ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ເໝືອນດັ່ງເພິ່ນໄດ້ກະທຳເອງນັ້ນເທີດ. ສາທຸ. ຜູ້ຊິ. ເພິ່ນໄປລູກຊາຍໄປໄຕ້ກຽນ ບັງຄຸມເດີ ແຕ່ວ່າໄດ້ລອງທີ່ກັບເດີ. ນັ່ງລົງເດີ ນັ່ງລົງ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayantu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayamahāmaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. ຕໍ່ໄປພະສົງຈະໄດ້ສູດໄຊຍະມຸງຄຸນຄາຖາ ຂໍເຊີນທຸກທ່ານຕັ້ງໃຈຟັງເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ, yasasā jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. ຕໍ່ໄປກໍຊິໄດ້ບັງສຸກຸນເດີ ມີອັດຖະ ແລ້ວກໍປັດໄຈທີ່ໄດ້ບັງສຸກຸນ. ຂໍເຊີນຕັ້ງໃຈເດີ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງພ້ອມໃຈກັນເວົ້ານະໂມສາມເທື່ອ ແລ້ວເວົ້າຕາມ ຂໍເຊີນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante saparivārāni paṃsukūla bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paṃsukūla saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຕັ້ງໃຈເດີ ຍົກໃສ່ຫົວ ອັງໂນ ຈິເປີ ຍົກໃສ່ຕົວ Tu vas soulever comment, la boîte de ອັດຖະ ທີ່ຈະເຂົ້າມານີ້ ເອົານີ້ໄປເຄໃຫ້ເພິ່ນພ້ອມເລີຍ. Venez, venez. Et là, vous venez, vous posez sur ອັດຖະ. Venez d'abord. Sur le fil blanc. C'est comme sur le banc de papier. Non, toi, tu viens, c'est quoi ? Sur le fil, sur le fil blanc. Voilà. Et là, non, tiens, ເອົາໃສ່ ໃສ່ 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 Voilà. Allez, chacun peut faire un, peut faire un aussi, s'il te plaît. Ce sont des offrandes qu'on va les ບັງສຸກຸນ pour transmettre à papy Yoko Liang. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsetano okāsa ārādhanaṃ karoma. ເອົາ ຕໍ່ໄປເຊີນຕັ້ງໃຈຟັງສູດບັງສຸກຸນເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññama vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Sādhu. ຈັບຂາເຂົ້າ ຈັບຂາເຂົ້າ ນັ່ງລົງ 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 ນັ່ງລົງເດີ. ຈັບຂາເຂົ້າໄວ້ ຕັ້ງນະໂມຂຶ້ນ. ເອົາ ຂໍເຊີນວ່ານະໂມສາມເທື່ອ ໃຫ້ແຜ່ ໃຫ້ເປັນດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ supabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa dhammassa pūjema. Ayaṃ pūjā mama dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍບູຊາພະເຂົ້າທິບ ແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ. ຂໍການບູຊານີ້ຈົ່ງນຳມາເຊິ່ງຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ພ້ອມຄອບຄົວ ຕະຫຼອດການນານເທີນ. ສາທຸ. ບົດນີ້ລະວ່າ Devant chaque moine ici-bas, ນັ່ງຕໍ່ໜ້າພະສົງພີ້. Devant chaque bât, voilà. Allez, asseyez-vous. Asseyez-vous. Voilà. ເຈົ້າກໍໄປຫັ້ນ encore une personne devant ພໍ່ສົມເດັດນີ້. ຜູ້ນີ້ໄປ ໄປ ໄປ ຕົງ ຈັບຕົງ ຜູ້ຊາຍຢູ່ພຸ້ນ voilà. ພວກເຈົ້າມາຈັບນີ້ ນັ່ງຫັ້ນ. Restez là, ພວກເຈົ້າມາຈັບນີ້ ຈັບພາເຂົ້ານີ້ ຈັບພາເຂົ້ານີ້ ຜູ້ທີ່ຈັບພາເຂົ້ານີ້ ໄປມາຈັບພາເຂົ້າ. ເອົາ ຂໍເຊີນເວົ້ານຳກັນ ພ້ອມກັນ ຕັ້ງໃຈ. Imāni etāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni etāni piṇḍapātāni bhattāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແດ່ພະສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ພ້ອມຄອບຄົວ ຕະຫຼອດເຖິງຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ມາທຳບຸນໃນວັນນີ້ ແລະ ພ້ອມກັນນີ້ ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນ ທີ່ໄດ້ກະທຳໄປໃນວັນນີ້ ອຸທິດໄປແດ່ດວງວິນຍານຂອງຍາພໍ່ດິວ ແກ້ວລ້ຽງ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຈະໄດ້ຮັບຮູ້ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາ ຕ້ອນຮັບຈັບຈູງເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ໃຫ້ສຳເລັດຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ກໍຂ້າເທີ້ນ. Hoe zullen we Lebaat, zullen we in Indonesië? ໄດ້ລະ ຂໍກັບມານັ່ງ ມານັ່ງບ່ອນເກົ່າຄືນ. Regarde votre place, s'il vous plaît. ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ ບາງເທື່ອບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຫຼານສາວບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຕຽມນ້ຳຢາດເດີ ກ່ອນຢາດນ້ຳຄາລະວະ. Bien. Avant de recevoir la bénédiction et les cérémonies de l'eau, on va faire d'abord le karava pour demander pardon déjà s'il y avait quelles que soient les choses qui ne sont pas correctes. Voilà. ຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນຄາລະວະພະລັດຕະນະໄຕ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕໍ່ໄປເຊີນຕັ້ງໃຈຮັບພອນຢາດນ້ຳເດີ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhā saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Sādhu. ຂໍເຊີນຂ້າມລົງສາມເທື່ອໄດ້ເລີຍນະຄັບ. ກໍ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ທາງຫຼັງເດີພໍ່ເດີ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊິດທາງຫຼັງ ເດີ ໄດ້ ພາກັນໄປທາງຫຼັງຢ່າງດຽວເດີ ເອົາ ຄ່ອຍໂຈະ ຄ່ອຍໂຈະຂຶ້ນໄປ.